mayamgi nungainabagidamag leijariba makhal mathel Manipur chinenna mayambu ikoknona khoiromjari wari asi handak isa khara ngamdabadagi sang naina amadi sangna hapa ngamjadri masigidamak tabiribasingna puksal sauna ngakpigani ngasisu mayamgi nungainabagidamag lai woknaba haina minthonjaba Manipur Asengba thokhiba horror story ani khak puduna laksari ahanbagi wari asi mayam puna taminarasi aigi imagi manau nupi aigi idom sana angang oiringaida thokhiba thodok amagi warini idom sana piklingaida yamna kana nakhi asumna anaba tu asum henjilakuna maron mari tadana hoi mai haidana tumina lekhi amaiba ahiba phanayamna yengi adubu kaya thoina kana khide masidagi hospital da pukhatsi hainaduna rims hospital da pukhatuna layengba hauki adubu kaya thoina kanaba phangkide doctor na test makhal kaya tawduna anaba adugi tangdangba result lawonaba honaki adubu karimata upai leikhide masidagi kona thangda doctor na naduna wakhal tadana komada leiriba idom sagi yanglendagi mahi ama singlaga mapalamda test tawnaba thakhinaba hairaki maramasina madugi mahidu singnaba sign taw hairakpada idom sagi mama aigina abukna suya yakide makhone sign taw hairibadu sirabasu yare hairibani aduna siba yaroi isa kesu tawgi haiduna sign taw haiba yakide matang asigidama doctor ga yamna kana ngangnaki masidigi doctor na aikoina tawsi haiba test tu tawdrabadi makha taba hidak thaba ngamlaroi haiduna sauduna sakhi asana doctor na satkraba matung idom saga pet thanariba anaba adugi sebari oiribi nupi amana abokta doctor ga kari hainaribono haina hangi masida abokna kat kaptuna doctor na haida bawa phamsing adu tamli masidagi nupi aduna ise nuki anaba si laiga sahum leba male aduna sekonda amaibi ama lebane yamna hibane adugi amaibiduda amutang yengo asomna nupi aduna hairakpadagi aigi imagi mayamba atomba aigina mamton amadi ibuki manau nupa ipuga punna makhoi sekonda sakhi asomna amaibi adu koithi thibadagi usin nachin phangduna amaibi aduga wari punna mak sanaraba matung lupa 10 dang sen hunduna naduna leiba idom sagi maramda yengba hor'i matam aduda amaibi adu kanna law khongna kablai aduga machinda ipa soraren inkhalaklibi nawani thambira moipa asomna hayuna yamna kanna tengthana oina mamit kanna oisilaga kablai asomna phana kuina amaibi adu lai tongduna ipa sorarenda thambiramnaba haijari masiki matung amaibi adu lai tongmul loraga mamit adu tapna pangthorai matamaduda amaibi adu wabana masadu tap tare masidigi tapna hairi angang asigi thawaise aina kana ipa sorarenda haijabadagi pibadi bibiramle adubu piramle haidana anaba aduda haptrabadi kanaroi aduna lai khoramsi asomna amaibi aduna lai khoramnaba posang khara hairi posang sing adugi manungda sapu amadi yawi masidagi imaga mamtonga mukoi ani kathel da satlaga pochai sing adu leiraduna halaklei masigi matung amaibi aduna lai khoiramle asumna lai khuramba loraga amaibi aduna hairi ngasigidi masina yarani adupu angang adu horen ahing pung paro sapsana ima haina koroklabadi aina mahaku kanma ngamgani natrabadi kharaluna thokani asumna hairaki aduga makha tana doctor da kunya leirabadi anaba adu afabo oiroi aduna yumda thuna putharo haina su makha taraki masigi matung mayamadu doctor da amuk halaklaga amaibi na hairapa wafam punama ibuk da tamle masigi matung matamdu haukiduna ahingi matam oirakle mayam punama idom chana ima haina korakpatu tanabagi question senari matam kuina hoi mai haidana asibagum leiraba idom chana ahingi pung paro sapsana ima haina kor'i masidagi ibokna chinchinduna ima laye haiduna idom chabu konsin birami adubu idom chadi ima haina amurak anirak koromlaga tumina amuk laikhrei masigi matung nonghek nganbaga
ꯗꯥꯛꯇꯔꯗ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯅꯕ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯗꯥꯛꯇꯔꯅ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯁꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯂꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯈꯥꯡꯗ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯗꯥꯏꯇ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯥꯏꯟ ꯇꯧ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯗꯤꯆꯥꯔꯖ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯁꯤꯕ ꯆꯪꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯥꯏꯕꯛ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯏꯟ ꯇꯧꯅꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥꯗꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯊꯔꯛꯈꯤ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯊꯔꯛꯄꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯗꯥꯛꯇꯔꯅ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯄꯨꯊꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯕꯒ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟꯅ ꯆꯦꯛꯀꯣꯟꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯛꯇꯣꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯧꯔꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯐꯒꯠꯂꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥꯗꯨ ꯑꯅꯥꯕꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕु ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯆꯠꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯌꯦꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯣꯛ ꯍꯣꯏꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯆꯦꯗ ꯂꯩꯋꯥ ꯈꯔ ꯏꯔꯒ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯦꯌꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯃꯄꯥꯗ ꯊꯝꯃꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯔꯣꯟ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯝꯂꯤꯕ ꯆꯦꯌꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥꯒꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯃꯄꯥꯗ ꯊꯝꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥꯗꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯉꯝꯂꯛꯂꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯉꯝꯂꯛꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯔ ꯐꯔꯛꯄꯗ ꯏꯕꯣꯛ ꯍꯣꯏꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯈꯥꯏ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯈꯤ ꯐꯖꯕ ꯂꯥꯂꯥꯇꯣꯟ ꯑꯃꯗ ꯆꯥꯛ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯊꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯈꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯩꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯌꯦꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥꯗꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯥꯅꯨ ꯌꯦꯟꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯀꯪ ꯀꯣꯠꯄ ꯆꯠꯄꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯨꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯉꯝꯂꯛꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯤ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯐꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯅꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯃꯁꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯉꯥꯄ꯭ꯔꯨꯝ ꯑꯃ ꯆꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗ ꯇꯥꯛꯂꯒ ꯂꯣꯡꯅ ꯈꯣꯜꯂꯒ ꯐꯥꯍꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯆꯥꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯕꯣꯛꯇꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯥꯔꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥꯗꯤ ꯍꯤꯡꯍꯧꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕꯔ ꯑꯃꯅ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯅ ꯂꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯡꯈ ꯂꯩꯋꯥꯏ ꯀꯧꯕ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯃꯪꯒꯤ ꯀꯧꯏ ꯑꯌꯨꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯝꯂꯤ ꯃꯝꯂꯤ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯟꯇ ꯋꯥꯀꯤꯡ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯔ ꯀꯤꯒꯟꯗꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯀꯤꯡ ꯆꯦꯜꯂꯤꯉꯩꯗ नुपा अमसु वॉकिंग लाक्लमी सक्ति उनदे नोंगालमदाइगी ममली ममली तौरिबा मतमनिना मंगिनदी नुपा अदु खुंथनब असिदगी ओइरमगनी हाइनदी पुनिंगद खल्ली वादी ngang मंगी वा कया nganगंदबा मीनी मसिदगी ngeहक लेरगा नुपा अदुना मंगीदा कौरई अदुगा हाइरई मरु नंगन नुक्तिगी ममली ममली तौबसिदा नथंता वॉकिंग चिलेसिबु कीद्रो मंगीना कीदेदा मरु करिगी कीदिनोदा असुन्ना वारे सना सना ngeहा वॉकिंग चेमिनरगा नुपा अदु खुनगी लंबी हाइजिनफम अमदा लेहौरगे हायरगा लेहौरे मंगीसु मागी नुक्तिगी वॉकिंग चेनफम अदु फावबा यौरगा हलकले मसिगी मतुंग मंगी महौसागुम थबक इंखांग तौदुना लेरमी असुन्ना नुमितुमा हौख्रे मथंगी नोंगाफुंग ngam तोरकपदा मंगी अदु महौसागुम अमु वॉकिंग लाई ngasisu mangi ga hana thinakiba nupa aduga thinakiba mafam adu yorokpada nupa aduna marup haina kauri aduga ware sana sana lai ngasisu ngarangi matawgum nupa aduna marup kanamata yauduna amamba sida nathanta walking chile sibu kidro haina hangi
masida mangina kireda kai kidino nupa nabu asumna wari sana sana seli manginadi nupa aduda wa amata hangamde mangi walking chili badu adum selami asumna asum haukibana numit mangani muk suraklei numit adusu nupa aduna mangida hangi maru nang akiba haibase karimta leitabro maduda mangina leiti haina harami mangina walking chelambadagi satpoi lakpoi tawraga hairi aina akiba ama khakti lei mi sibagi mi mai thaba horakpada sanskar tawko lakpa mi jingna kapado madum khakti ki asumna mangina hairubada nupa ado ai lehorage hairaga adum lehore mangina pungning da khali kaigino ne mana nga handagi kidra hanglisibo aduga aina kibadu hairagana hikta lehawi asumna mangidu wakhal mayam ama khanba hori wafamsing asigi matangda nongmatasu magi nupida tamde adubu mangidi wakhal ka hena khanjillude maramasina mangi mathangi numitasu mangi hanagumna walking lakli adubu nupa aduga maga hek thingnaba jaga aduda ngasidi nupa ado leiramdrei mangi ngehak lepaga kuyeng jinglami laktaba aduda mangi mathanta asum chelami khara satlaga lamhang wena tawba jaga amada mi sibagi mi na ngarang langaga leirami masidagi mi potloibagi mai na ngarang chakpa horakpada phingok setpi mi khara kappaga leirami madu ubada mangina kainone tawrisibo ayu angan basida asunna mahakhalli mangi kigandaba misakni adubu taromliba matawasida mahak kibna loikhre mahak kina yumlumda prap chelakhi aduga magi nupibu mapanda kauthoklaga mangonda thokliba thogdok khudimak hawbadagi loiba phawba lirami masidagi magi nupina kaisu taroida ka hena khanjimbiruno khun thanabagi mi leitaba oiramgani haina haiki masaki matung mangi gi nupina ayuki sa ising loisinduna punna saminari masigi matung sak sawal loraba matung mangina mana sak sabagi khujaidu pairaga mapalda khut hamba thulakhi adubu maram isa sadana thungin hek kanthokpaga mangi khudi thijinduna khangtu tusanki khudaktuda mangi adu ayo haiba phawpa nangdana sikhi wariyasi magi nupina aikoi pupu amadi laikai gi mina matau karma laikhidabano hangbada asumna laikhidabani haina hairakibani hairi wariyasi matang asida loijare wariyasida soikiba lankiba wahi wata kaya yawrabasu tabiriba singna pukchal sauna ngakpigani